mafetes pros de ton ton allon logon sunienai kai pros to ton hemeteron orthos morphosai ti malista anankai onesti didaskalos ton logon ton ENTOIS ton sophon kai ton deinon legein GRAMMASIN herois kai anierois Christos gnonai didascus in hai tu lege in technai malista de pason he grammatike he romaike kai helenike kai hebraike tu men ton gloton mne meios e peide hai hexaire ton technon kai hai historiai sullambanuntai he auton gnosis hos per thura cae cleisti, tun chane in usa, hei prosten ton paideion epistemen he prosodos anoigetai. Pros de to ton he meteron logon kalos morfun, choris ton tu legein technon, cae physis epite deia, kai ton sun grafeon e logimon anagnosis te kai mimesis kai tu legein kai grafein askesis sun malista anankaia esti mathetes e peide per de ta ton tu legein technon parangelmata u telos tes he meteras peri grammatas pudes estint al organa monon hon entais tais megistais technais tais tas tes sophias kai tes logiotetos pegas sulabousais kai ton bion anthropinon kypernosais kai diasos dousais he min prosdei hos per se pote entoi toi didaskein dialogomenon memnemai para pythestai pius esta poson chronon per tautas technas diatribein dei. Didascalos, calos me hupemnesas o neanisce, umen gar prepei holon ton bio, ent hoe paras che wasdein to tes dialectices cae retorices organon catatribein alla tus me cotas ta parangelmata prosto kalos fronein kai legein anancaia onta hamen e de philomathein e aniscoe piston ca thege tem echein sumbainei entos etus didac thenain rae dios hoia testi taheos prosto cratiston ton technon ton ten sunes echuzon badisdein kai ten ton parangelmaton askesin prostithenai dei